Ania la ketdin? Sige, Piling. Saanmon a bayadan dayta gatangem koma a tuyo. Kukuamon. Saankon a pabayadan. Ania ket ta saanen, Bong? Bayadak a? Apay, baknangka aya? Ilibrek ngarud kenka. Uy, adu ti kuartak. Isu a bayadak. Ania la ketdin aya, Piling? Ilibrek ngarud kenka. Apay kadi nga ipilitmo nga ilibre? Kunam lan adu ti kuartam. Kua ngamin, Piling. Agayatak kenka. Isu nga ilibrek dayta gatangem koma a tuyo. Sika? Agayat kaniak? Ay na, Bong, pagan-anoka ngay met? Dikanto pay agdigdigos. Ita, ibagam nga ay-ayatennak? Ay, agraramanka. Ha? Diak pagtatakonan ti aglaklako laeng iti tuyo nga angdom. Hoy, Bong. Bumangonka man dita sofa. Dika pay nagbuggo iti sakam sakbay a nagiddaka dita sofa. Bumangonka ditan. Ania la ketdin aya ni Nanang? Disturbokayo. Inka man agdigos, ta agatuyoka. Siempre, aglaklakoak iti tuyo. Isu nga agatuyoak. Aglalaoken ti angotmo. Agatuyo ken agatling-etka. Nagagetak ngamin, Nanang. Isu a kastoy ti angotko. No nabangloka, ay, mangipasimudaag dayta a sadutka. Ania? Wen met. Kitaem ni Cardo a kaarruba. Nagbanglo ti pay-odna, ngem awan met trabahona. Ta di met ngarud mangged. Pakpakanen laeng ni nanangna. Nasaysayaat met laeng no nadaluska iti bagim, Bong. Uray no tuyo ti ilaklakom, basta nabangloka koma, o di mayat koma. Wen kadi, Nanang, agdigosakto latta. Ania la ketdin aya? Uncle Bong, inka manen aglako iti tuyo? Wen, kaanakan. Naisupotkon dagiti tuyo a lakok. Isursurko manen inton madamdama. Ket naisaganak metten ti impritok a pang-free taste. Free taste a tuyo? Wen a. Iparamanko kadakuada, a, tapno gumatangda. Ania? Adun ti sukik. Isu a malako a dagus dagiti tuyok. Ket inka ngaruden agdigos a, tapno nabangloka nga aglako, Uncle. Saanen. Agattuyoakto met laeng. Apay kadi a dimo kayat ti agdigos, Uncle? Dimo la matultulad ni tatangko. Inaldaw nga agdigos. Manaktak la dayta. Apagbiit laeng met ti agdigos a. Nagadu la ket nga ibagbagamon aya nga ubing. Agdigosakto latta kadi. Tuyo! Gumatangkayo iti tuyo! Kabarbaro a tuyo! Saan unay a naapgad! Adda pay free taste-na! Oy, umayka ditoy. Sika nga aglaklako iti tuyo. Ha? Idiay a banda. Ay, innak iti ayan ti lakay. Ah, tata, gumatangkayo kadi iti lakok a tuyo? Wen. Mabiit laeng a, ta idissok ti basket, tata. Dayta, tata. Maymaysa laeng a klase ti lakok a tuyo. Naimas kadi met laeng dayta a tuyo? Wen a, tata. Nabanglo no ipritom. Sa ket saan unay a naapgad. Siguradoka? Wen, tata. Mabiit laeng a, ta alaek tay free taste. Ha? Adda free taste-na? Adda, tata. Insupotko ti free taste. Mabiit laeng a, ta alaek ditoy basket. Adtoy, tata. Sige. Mangpidotka iti ramanam. Ha? Ay, saanen. Gumatangak iti kagudua kilo. Basta sigurado a saan a naapgad a. Saan ngarud, tata. Na, apay a kasta ti pay-odmo? Nakaal-alsemka, ken agattuyo ti pay-odmo. Ket gagangay a, ta aglaklakoak ngarud iti tuyo, tata. Ay, saanen, barok. Saanak gayam a gumatang. Nadismayaak iti nalang-abko kenka. Agdigoska koma pay a, sakbay nga agisursurka iti lakom. Ala ketdin, tata. Gumatangkayon iti tuyo. Ay, saanakon a gumatang. Diak magustuan ti pay-odmo nga aglaklako. Ala, inkan, ta nadismayaakon a gumatang. Ha? Kundi pafritiska pay iti impritom a tuyo. Ngem diak kayat a ramanan. Addaak manen, Piling. Umayka manen ikkan iti tuyo. Saanak a gumatang iti tuyo, Bong. Imbagak aya a gatangem. Ilibrek kenka. Ania? Ay, saanen. Inka ket isursor, ta isu pay ti ganansiam. Ilibrek kenka, Piling. Oh, adtoy. Kua, Bong, ania, diretsaenkan wen. Saanka a kayat. Ammok nga aggustoka kaniak. Apay ngay? Saanka ngarud a kayat. Ala, inka ket isursor dayta tuyom. Awatem ngarud daytoy sangasupot ta ilibrek kenka. Saanen kunak met. Ilakom ketdi ta isu pay a ganansiam. Tapno adda igatangmo iti shampoo ken bath soapmo. Ta nay, hay, kasla dika makagatang iti sabonmo iti kasta nga itsuram. Ay, adu ti sabonmi a nabanglo. Nagangotka met. Pue. Gagangay a ta aglaklakoak ngarud iti tuyo. Ala, inkan, ipanawmo dayta tuyom, ta diak pagtatakkonan. Dimo kayat uray libre? Diretsaenkan, Bong. Diak mairusok a sidaen ti lakom. Ngamin, narugitka iti bagim. Kayatna ngarud a sawen a narugit met ti lakom. Ania? Ala inkan, ta uray ikkannak iti libre a tuyo, diak met la awaten. Ammom kadi a diay intedmo idi a tuyo ket saanko a sinda? Impadawatko dita kaarruba, ta sidaen dagitay asoda. Ania? Uncle Bong, apay a nakalidlidayka ditoy sirok ti mangga? Ha? Kua, kaanakan. Ah, ammokon, Uncle. Siguro, nabastedka ania. Na, immub-ubinganka, ngem ammom ti nabasted? Apay, Uncle? Nabastedka? Ha? Kasano met ngamin? Nakaang-angdodka, Uncle. Aniaka metten, kaanakan? Ay, no saannaka laeng nga anak ni kasinsin Pedring, amangan no matapiskan. Relax ka kadi laeng, Uncle. Ngamin, ibagbagak laeng ti pudno. Nita, sumanao pay laeng. Agawidkan. Panawannak ditoy sirok ti mangga. Ammom, Uncle Bong, no koma ta kaslaka ken ni tatangko, adu koma ti chicks mo. Ania? Hoy, Bong, kasla imbagam metten nga adu ti chicks ni tatangmo? Diak la ammo a. Ngem nabanglo ngamin ni tatangko, Uncle. Kundi pomada pay. Ken kanayon nga agdigos. Isu a kaykayat daydiay pagtrabtrabahuanna. Kaykayat kano ti chicks. Naa, immub-ubinganka, ngem ammom dagita nga ibaga? Naangdodka ngamin, Uncle Bong. Agattuyoka, isu a nabastedka. Aniaka la ketdin aya, boy? Saanak a nabasted. Dika naglibak, Uncle Bong. Nabastedka, isu a nalidayka. Ti aramidem, agdigoska a kanayon, tapno saanka nga agattuyo. Ania ti kunam, Bong? Mangipapudotak iti digosmo? Wen, nanang, ta innak man idiay istor ni Miling. Ta innak gumatang iti nabanglo a shampoo ken nabanglo a sabon. Ha? Padasek man ti agdigos a kanayon, nanang. Ha? Kuna ni Boy a kaanakak, a kaykayat kano ti chicks ni tatangna, gapu ta kanayon a nabanglo. Ha? Isu a tuladek man, nanang. Husto ti kuna ni Boy. Agpabangloak tapno saanak a mabasted. Ha? Naa, aniakayo metten, nanang? Kasta lattan ti sungbatyo? Kua ngamin, Bong. Nanaknakem ngamin ni Boy ngem iti sika. Ania? Ala, inkan gumatang iti shampoo ken bath soap mo. Ta agidadangak iti digosmo, Bong, anakko. Apong, Kitaenyo ni Uncle Bong, o. Itay pay idiay sango ti sarming. Ken nakapelles met. Wen ngarud, Boy, apok. Ita laeng a nakitak nga insuotna tay nabayagen a ginatangko a kabarbaro a pantalon ken t-shirtna. Nasayaat la unay a ta nagdigos. Sa ket kundi pabanglo pay. Papananna ngata? Nalabit a mapan agangkat iti lakona a tuyo. No apay a mas kaykayatna ti agisursor iti tuyo ngem ti mangsapul iti panggedanna. Kaykayatna kano tay busna ti bagina. Dina kayat nga adda mangmandar kenkuana, Apong. Sabagay a, nasaysayaaten dayta a pagkuartaanna ngem ti awan a pulos, wenno agis-istambay laeng. O, daydiayen, Apong. Rummuar sa metten ni Uncle Bong. Innak kasarita. Uncle Bong, nakapelleska a. Ken kasta unay ti pormam. Sa ket nagbangloka pay. Nagbangloka talaga, Uncle. Wen, kaanakan. Papanam ngamin aya? Innak agsapul iti pagsayaatak a. Agsapulka iti balasang? Amangan no mabastegka manen. Oho, ti la sasawem met, Boy. Ala, innakon. Ala a, agan-annadka, Uncle. Good luck! Sige, sige. Tulonganka, Bong. Ikkanka puestom, pagtakilakuan tuyo. Agyamanak, Mister Go. Itedko bassit puesto kenka. Makaammokan mangpalawa. Ken bassit laeng abangmo. Gapu maasianak kenka, Bong. Agyamanak unay, Mister Go. Ken, ammom, nataelka ita. Nataelka gayam no ulnosem bakim. Agyamanak manen, Mister Go. Sige, sige. Tulonganka malugi puestom. Ay na, agyamanak unay, Mister Go. Nasayaat la unay no kasta, Bong, anakko. Saankan nga agisursor iti tuyo, ta addan puestom. Wen, nanang, umdas daydiayen a puesto para kaniak. Agurnongak para iti dakdakkel a negosio. Ay, wen a, anakko. Ay, namaragsakanak unay kenka. Naimbag laengen ta nasayaat a tao ni Mister Go a pagang-angkatak iti lakok a tuyo. Ngamin, inikkanak iti puesto, nupay abangak iti binulan. Ngem bassit laeng. Ngala, pagyamananta no kasta, anakko. Bong, inawiska ditoy restaurant. Ta yam-ammok kenka, anakko. Isu, Kim. Kumusta, Bong? Nasayaat met, Miss Kim. Nasemka gayam negosio. Wen, Miss Kim. Ket pagyamanak, ta adda impaay ni Mister Go a puestok. Okay. Tulonganka, Bong. Palawaenta negosiom. Sige, sige. Kayatko agbalinkayo best friend, ha? Kayatko best friend ni Bong. Gapu, natael ken nabanglo. Ha? Pagyamanak, ha, no kayatnak a best friend, Miss Kim. Pakaidayawak unay. Wen, nanang, kasla makariknaak metten iti ayat ken ni Miss Kim nga anak ni Mister Go. Ay, awan dakesna. No la ket kayatdaka a maikamang iti pamiliada. Sapay koma, nanang. Agayatak a talaga ken ni Miss Kim. Ket kasano tay balasang idiay daya a kursunadam, ni Pileng? Awanen panagayatko kenkuana, nanang. Ngamin, makaipas ti balikasna idi kaniak. Ah? Isu nga ita, ni Miss Kim ti kayatko. ta nasayaat ti ugalina. Nana, kayatko koma a kasarita ni Bong. Agkiddawak iti pammakawanna. Gapu ta naamirisko a madi dagiti imbagbagak kenkuana. Ah, kasta kadi. Adda kadi ni Bong, Nana? Awan. Adda ita idiay puestona idiay tiendaan. Wen nga agpayso, nadamagko nga adda gayamen puestona idiay ili. Wen, ken nagbalbaliw itan ni Bong. Nataer itan ti anakko. Wen ngarud, Nana, nakitak idi idiay istor ni Maria. Ngem diak nagpadlawen. Ala, no kayatmo a makasarita ni Bong, mapanka idiay ili iti puestona. Wen, Nana, mapanak ita met laeng. Ne, pudno gayam ti kunada nga addan puestom ditoy tiendaan, Bong. Wen, Piling, ket kaasi a, ta adu met ti gumatang iti inaldaw, ken adda pay agangkat ditoy iti lakoda. Ah, kasta? Mayat dagitoy lakok a tuyo. Saan unay a naapgad. Adda madlawko kenka, a. Timaerka, a. Ah? Pagyamanak dayta a kunam. Uy, sumarungkarka metten a idiay balay. Ha? Bong! Adda awitko, makan. Ditoytan puestom mangan inton aldaw. Wen, sweetheart. Piling, yam-ammok kenka ni Miss Kim. Kaayan-ayatko. Inayatnak, ken dinak pulos pinabainan nga uray sabali ti pay-odko. Ngem ita, nabangloakon, ta inaldawakon nga agdigos. Kumusta, Piling? Napintas ni Miss Kim ania, ken nasayaat ti ugalina. Kaayan-ayatmo? Wen, Piling, inayatka idi. Ngem makaipas ti balikasmo kaniak. Isu a gapu iti dayta, inkeddengko a baliwan ti wagasko. Ket sayaatek ti biagko tapno awanen ti manguyaw kaniak. Ha? Ni Miss Kim ti ad-adda a gapuna a nagbalbaliwak, gapu ta ay-ayatennak. Kasta kadi? Isu nga agyamanak iti makaipas a balikasmo kaniak idi a. Gapu kadagidiay, inkeddengko ti agbalbaliw. Maysa daydiay a karit kaniak. Isu nga ita, kanayonakon a nabanglo ken nataer. Isu a na-in love kaniak ni Miss Kim. Ket ita, naragsakakon iti biagko nga uray simple laeng. Sorry no nasaktanka idi, Bong. Sorry a talaga. Sapay koma ta mapakawannak. Ket sapay koma ta agtultuloy ti ragsakyo ken ni Miss Kim. Kinapudnona, apalak ni Miss Kim. Gapu ta isu ti inayatmo. Ngamin, nasayaatka a tao, Bong. Sorry iti kallabes. Ay, ania la ketdin aya? Saan ngamin a nasayaat nga agisawangka iti makaipas a balikas iti padam a tao. Ta dimo ammo no anianto ti sumaruno a mapasamak. Ania la ketdin? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Amor Julian. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Mano a bulanen a saan nga agpaspasiar ni Imelda ditoy balay, a, lakay? Tallon a bulan. Saannan a malagip dagiti nagannakna. Ay, ket bay-am a. Mano met ngamin ngay dagiti annakna nga as-asikasuenna? Ti kunam ketdi, no naragsak ti biagna, saandatan a malagip. Ay, gumuraka man a kunakon. Uray koma met a, no umay naipasiar dagiti appoko ta ditoy balay. Ket agis-eskuelada. Sa pay nagdadakkelen dagiti manok. Isagsaganak dagidiay ket no umayda pumasiar. Ngem pulos met a dida makalagip. Nabartekka manen? Ita laeng met a. Ania nga ita laeng? Minalemkan nga agawid a nabartek. Ay, dinak man banni-bannikesan dita, ay. Ha? Kaguram ti mabannikesan, ket ar-aramidem met ti diak kayat. Aglesika man ti nabagnak. Saanka a makauneg no dimo iyawat kaniak diay sueldom. Sueldok? Oh, apay a kasta ti reaksionmo? Ayan diay sueldom? Gaya man. Nangibulsakon diay sueldok. Naa, nagadun a bulsam ti kapkapkapam? Nagadu la ketdin aya madmadlawmo. Data mo na ikaw, ni. Naa, indulinmo dita bagmo? Wen, amangan no mapukaw. Ala, darasem, iyawatmon kaniak. Agurayka man a. Dika la makaur-uray a. Nagbayagen, ket mapanak gumatang iti bagas dita kantina. Da, dita. Naa, 150 laeng daytoy? Ayan diay dadduma ngay? Awan met. Daytoy laeng? Uray pampagem daytoy bagko, awanen. Apay a daytoy laeng? Nagbaliak ngamin. Nagkuna nga agbalika. Saanka man a damag iti abag, Leng? Makaungetakon, day. Nangipanam diay dadduma a kuartam, kunak. Apay a daytoy laeng ti nabati? Napanka met gayamen gimmatang iti bagas? Dinak pay inuray ta aggiddanta koma. Ay, wen ata ni malemen. Dayta laeng ti ginatangmo a bagas? Isu laeng met ngamin ti adda a kuartak. 1 kilon sa laeng met dayta. Wen, mare, 1 laeng a kilo. Imbag kenka a ta maysan sa a kaban ti gatangem. Adda pay ngata lakoda dita kantina a bagas? Adda pay. Adu, saanka a maibusan. Kasusueldo ngamin ni lakayko, isu nga gumatangak iti adu. Imbag kenka a, ta kompleton sa ti sueldo ni lakaymo nga yawatna kenka. Medyo. Apay sika? Saan? Ay, diak ngarud ammo no nangip-ipanan ni lakayko iti sueldona, ta nagbassit laeng met ti yaw-awatna kaniak. Addan sa met chicksnan. Arak a ti pangigasgastosanna. Ay, wen sa nga agpayso. Ket no minalem nga agiinumda kadagiti kukumparena, artek met ngamin ni lakaymo, mare. Mapanakon agtrabaho. Mapanka agtrabahon, ket no saanka pay a nagdigos? Saanen. Adu la amin dayta digos-digos dita. Sayang ti sabon ken danum. Agat-arakka. Kunam laeng met dayta. Mapanakon. Oy, saanka manen nga aginum inton madamdama, a? Mabartekkanto manen nga agawid. Ne, sika met gayam dayta nakaiggem iti flashlight, mare. Apay, sadino ti papanam? Ay, birokek ni lakayko, mare. Ta ni, awan pay. Saan pay a nagawid? Saan pay ngarud? Nalabasak itay ida kadagiti kukumparena. Agiinumda met idiay igid ti kalsada. Aya? Ngem rabii unayen. Addada pay ngata idiay naginumanda? Ay, mapanko man kitaen, mare. Ay, sa pay agkirem-kirem dayta flashlight mo, mare. Awan sa met baterianan. Agriingka ditan. Ania ti orasen aya? Alas 10-en. Ay sus, maladawakon a. Talaga a naladawkan. Isu a saankan a bumangon. Mapanak agtrabaho. Ammom no apay a naaldawanka a nagriing a? Saan ngarud. Nakaturogka idiay waiting shed idi rabii. Imbag a, ta adda dagiti tanod a nangtulong kaniak. Isuda ti nangilugan kenka iti tricycle, isu a nayawidka ditoy balay. Sika ti napasamak. Naa, gapu iti kinaartekmo, uray sadino lattan ti pagturturogam. Isu ngarud nga agyamyamanak kenka, baket, ta inyawidnak. Ay, artekka a talagan! Unaykan! Ni, apay nga agsangitka met? Ay, diakon maanusan ti kasta nga ugalim. Saanka kadi nga agsangit? Ta mangngegda kadagiti karruba. Amangan no panunotenda a paspasangitenka, baket. Sakitka ti ulok! Ay na, hindi ka nag-iisa, Kumare Imelda. Adu kayo a misis nga agproproblema kadagiti asawada a mammartek ditoy lugartayo. Ay, adda kadi maibalakadmo kaniak, Mare? Ania ngay met ti maibalakadko, kumare? Ket kasta met laeng ni lakayko. Dimo aya mangngeg a no agap-apakami ket dayta la kinaartekna ti pagap-apaanmi. Sa pay babassit pay dagiti annakmi. Wen ngarud, kaasida met. Pasaray awanen ti mabati iti sueldona. Ta un-unaenna a gastusan ti bisiona nga arak. Tay kunak ngarud kenka, hindi ka nag-iisa. Adu tayo a kasta ti problemana. Ay, maistresak unayen ken ni lakayko, Mare. Ay, ket agbakasionka met ngamin a sagpaminsan, tapno saanka a maistres. Ay, wen ania. Nasayaat dayta a singasingmo, Mare. Agbakasionka, kunam, baket? Wen, iranak a bakasion dagiti ubbing. Ay, nasayaat met a no itugotmo ida. Naa, kasta unay ti isemmo. Nasayaat met ngamin no agbakasionka, ta dayta la unget nga unget ar-aramidem. Gapu kenka, gapu iti kinaartekmo, isu a maestresak. Isu ngarud nga agbakasionka. Naragsakka, ta nawayakanton nga aginom agingga't kaykayatmo. Apay nga itakayo laeng nga immay nagbakasion? Ay, maistresak gayam iti balay, nanang. Pakaestresam koma met ngay, anakko. Ay, nanang, saanyon a damagen. Sabagay, kastaak met idi babassitkayo pay. Permi met a maestresak ken ni tatangyo. Ti la manen ibagbagam ditan. Pudno met a. Puro sakit ti ulo ti impaaymo kaniak. Ala, inka ket agtiliw iti manok a sidaentayon. Wen, mapanakon. Partiemto metten, ta ni Imelda ti mangluto. Imelda, ania ti pakaestresam a kunam, anakko? Ni lakayko a, nanang. Apay ni lakaymo? Adda babaina? Ay, diak met maanawa nga aginom iti arak, nanang. Ania? Kanayon metten a mabartek nga agawid. Ken no kasta met idi ni tatangyo. Ha? Ni tatang? Ay na, permi met idi ti kinaartekna. Babassitkayo pay ngamin idi. Isu a saanyo nga ammo. Saan metten a mammartek ita ni tatang. Ha? Adda gayam inaramidko kenkuana a saanna a malipatan. Ania dayta, nanang? Amangan no mabalin met dayta ken ni lakayko. Nakalutokayon? Mabisin kano dagiti appoko. Wen, Tatang, isaganami laengen ti panganantayo. Ay, ibagakto kenka, madamdama, anakko. Ay, pare, nabartekka manen? Saan, Mare. Ay, imbag ta makaawidka pay. Saanak pay gayam a nabartek. Isu a nakaawidak pay. Ania ti imbilin kenka ni Mare Imelda? Adda, awan met ti malagipko nga imbilinna, Mare. Ay, inayan, imbilinna kenka, saankan nga umin-inom. Patiem met daydiay nga babai. Ket no imbilinna kaniak a kitakitaenka. No aginumka, kabayatan ti kaawanda kadagiti annakyo. Ay, ket saankanto latta nga agtagtagari, Mare. Ket, alangan met no diak sungbatan no agdamag kaniak. Ni Mare met, kasla saanta met nga agkarruba no kasta. Ibagak a ti pudno a makitkitak. A bigat aldaw malem, tunggal makitaka, nabartekka. Nanang, nakaturogen ni Tatang. Talaga a masapa a matmaturog ni tatangyo. Kunayo nga artek met idi ni Tatang. Ay na, wen, permi ti kinaartekna. Ania ngay ti inaramidyo, ta nagbalbaliw ni Tatang? Sinurotko a diay balakad idi daydi inangko. Ania? Ania ngay dayta a balakadna, Nanang? Tunggal mapanko suroten idi ni tatangmo idiay pagiinumanda, ammom no ania ti awit-awitko? Ania, Nanang? Badang! Atiddog a badang! Kaas-asa! Ha? Naaramidyo dayta? Wen, padasem met a ken ni lakaymo. Bareng isu ti denggenna. Nagawid ngatan ni kumarek nga Imelda. Nakalukat metten diay tawa ti balayda, ken uray diay ridawda. Mare! Ha? Ay, nakaawidkayon, Mare! Wen, Mare. Kunak man no inton sumaruno a lawas ti panagawidyo. Sinapsapamin ta ag-enrollen dagiti ubbing. Saanmo a nasangpetan ni lakaymo dita balayyo? Ay na, adu a botelya ti arak ti nasangpetak, Mare. Ay na, ibagakon kenka ti pudno, Mare. Kanayon nga agawid a nabartek ni kumpare. Saan a bali, Mare, ta mapanko suroten idiay pagiinumanda. Surotem ita? Wen, Mare. Ket ibatim ngarud a dayta awitmo a badang. Ay, nagatiddog. Kasapulak daytoy, Mare. Ay, sus. Ania ti mapasamak ken ni pare ngay no itugotmo dayta a badang? Saanak pay a nabartek, kakadua. Aginumtayo ketdi. Kakaisuna nga awan ni baketko. Sika talaga, gapu ta awan ni misismo, naglastogka. Mabayag pay nga agawid ni misisko. Imbagka man, ta awan ti agunget a misismo, pare. Nagkuna nga awan? Ay, ay. Imelda, baket? Tumakderka dita, ta agawidtan. Ne, nangalaanna ngata dayta kaas-asa a badang. Nakamamak, pare. Tumakderkan, ta amangan no mairamankami ditoy. Ay, wen, baket? Agawidtan. Saanak met ket a nabartek. Ha? Nausawankan a dagus, pare? Ania la ketdi ni baketko aya. Agawidtan. Ay, uray gayam no kasano ti kapigsam nga uminum. No inayabannaka ni baketmo nga nakaiggem iti badang, hay, awan maaramidam, pare. Baket? Apay, nanggatakam daytoy natadem a badang? Impadawat dayta kaniak ni nanangko. Nakabutbuteng met. Makapanerbioska. Para kenka dayta. Ha? Para kaniak? Diay kunak kenka. Isardengmon ti mapan agin-inum. Adda armaskon. Ay, uy. Isardengkon ti aginum, baket. Ania metten? Rumbeng laeng. Ha? Natadem dayta badangko, kunam sa. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, saan a rumbeng a maikkan iti tawidna daydiay a Baldang? Ta awan met asawana. Ne, ne, ne. Uray man pay awan asawana, itedtayo latta met a diay rumbeng a para kenkuana. Nagadu ti annakko, Manong. Siak laengen ti pangtedam ti tawidna koma. Ikkak laengen ni Baldang iti kuartana. Ay, ket no kasta laeng, ta ad-adu met ti putotko. Siak la ngaruden ti rumbeng a papanan dayta tawidna. Siak laeng ti mangted iti kuarta ni Baldang. Ay, nagrigatka met a nakasasao, Manong. Sika ti nagrigat a kasasao. Surotentayo latta ngaminen ti bilin dagiti nagannaktayo. Maipapan kadagiti tawidtayo nga agkakabsat. Tapno awan riri, adingko. Iparitukit daytoy agongko. Iramanko daytoy pingpingko tapno ad-adda a pumintasak. Hoy, Baldang! Oh, nasayaat ta immayka ditoy balay, Manang. Talaga nga inur-urayka. O ania, iyawatyo kadin kaniak diay titulo ti dagak? Isu ngarud nga immayak, adingko, ta umayka koma kasarita maipapan iti daydiay. Ah? Ta apay? Kua ngamin, ading. Ammom met nga adu ti annakko. Uray da la 10. Ket Ay na, ammok ti tuloy daytan, Manang. Kayatmo a tagikuaen diay tawidko. Ay, saan a mabalin. Baldang. Saan a mabalin. Nakabudgeten daydiay. Ania? Nakabudgeten? Kayatmo a sawen, ilakom? Ket ania ngay ngarud? Kunak a no talonem wenno aramidem a bangkag. Uray no kastoy ti rupa, saanak a makapagtrabaho iti daga. Makiasawaka ngaminen a iti mannalon. Panagkunam kadi, adda mangayat kaniak? Mannalon? Ay, imposible a nga awan. Nabayag koman a nga inaremdak. Lakay a mannalon? Imposible a saandaka a kayat. Itedmo diay tawidko ta ilakok. Mapanak agparitoke. Ania? Ay, ti la pampanunotem, sika, Baldang. Dayta laeng ti pangigastosam iti tawidmo? Dakkel a banag kaniak dayta, Manang. Naumaakon a pangit. Kayatko metten ti pumintas. Apay a nadruwi-druwingan dayta rupam, Baldang? Daytoy dagiti kayatko nga iparitoke, Manong. Ania? Agparitokeak. Patangosek daytoy agongko. Daytoy pingpingko, padakkelek. Ay, Joseph, agmauyongkan sa met, ay. Siakton ti kapintasan a balasang. Adunto ti agparintumeng nga agarem kaniak. Isu nga itedyon tay tawidko. Baldang, makisarita koma ngarud kenka, ta agasem dagiti putotko. Kinsida, Ay na, santo. Itedyon diay tawidko, period! Oy, Pedro, makitkitam kadi dayta lumabas? Ne, ni Baldang, tata. Apay aya? Balasang pay dayta. Uray isu laengen ti nabati a babai ditoy lubong, diak armen, tata. Kaapay met? Ket no naglaad, karuprupa iti karag. Uray a ta nalawa ti tawidna. Bagaykayo, baroka, balasang met. Sayang met daytoy kinataerko a, no isu laeng ti maasawak, tata. Ken kasano nga ammom a nalawa ti tawidna, tata? Ammok a, ta siak ti gumatang iti tawidna a daga. Ne, apay ilaklakona aya? Wen, kasapulanna kano ti kuarta. Diak ammo no pangan-anoanna. Ay, no napintas koma, siakon ti gumatang dita dagana. Awanto met ngamin pulos pangay-ayona. Awan kaapil-apilna, tata. Kunam met la no asino a guapo dayta a Pedro. Ket talaga met a nataer ni Pedro. Isu a baro pay laeng agingga ita. Gapu ta napili iti balasang. Apay, inan-anonaka aya? Inuyawnak ketdin. Ket umanay a sangitam? Nagsakit ti nakemko, ta nangngegko dagiti imbagbagana idi limmabasak idiay ayanda. Bay-am la kadin. Isu a mapanak agparitoken a talaga. Ay na, baldang adingko. Mabalin kadi a pagguduaanta diay kuarta a naglakuan? Ay, saan a mabalin. Ania a gudua nga ibagbagam? Ibagbagak laeng met a. Apay a masapul nga agungetka ngay? No dimo kayat, di saan laeng. Manong, itulodnak metten a idiay paradaan ti bus nga agpa-Manila. Ay, agbiaheka aya? Mapanak ngarud agparitoke. Kunak man no saanmo nga ituloy dayta a planom. Adda kaniak ti kuarta, isu nga ituloykon. Mabigbigdakanto pay ngata inton agawidka. Amangan no saanton. Ay, agurayka ngarud a, ta picturenka pay ditoy cellphone-ko. Ta imbag a la a pakalaglagipak iti sigud a rupam. Saanen. Apay a lagipem pay laeng ngay ti sigud a langak? Ay, saanka a makaliplipat, adingko. Agawidkanto latta ditoy lugartayo. Apay a diak metten makitkita ni Baldang ditoy lugartayo? Kua ngamin, tata. Kalpasan nga integko diay bayad ti dagana, diak met makitan. Napan idiay Manila. Ha? Idiay nga agyan? Siguro a, tata. Nauman ditoy lugartayo. Ibagbagak ngamin ken ni Pedro nga armenna ket. Ni Pedro pay ti kunayo, tata. Napili iti balasang daydiay. Bagay ta agpadada a single. Diak man ammo. Awan sa metten plano ni adingko a makiasawa. Diak man ammo no apay a nagpili ngamin dagiti babbaro ditoy lugartayo. Masdaawak man ditoy a Baldang. Madi met la umawagen no kasano ti ibagbagana a panagparitokena. Saan pay ngata a nalpas ti operasionda kenkuana? Apay, adu ngata aya ti impaaramidna? Unay ket ngaminen, ta tila malaglagipna. Diak man ammo no ania ti pinagnginawanada kenkuana, ta saan met ngamin a napintas. Naglapad ngamin unay diay lugpap nga agongna. Sa ket nagpuskol dagiti bibigna. Bay-am. Dimon uyawen ta kabsatta ket ngarud. Ay, ket sapay la koma ngarud a, ta tablan diay operasion, ket magun-odna ti kinapintas a tartarigagayanna. Agkukuyogtayo nga agawid, tapno saantayo a marikna ti bannogtayo. Ay, ket wen a. Anusantayo a magmagna ditoy abut-abut a dalan. Sa ket nagpigsa ti tudona idi rabii. Isu ngarud a dandani nalayos diay balaymi, ta gimmato ti danum idiay karayan. Oh, adda sumungad a lugan. Wen nga agpayso. Itay la nga makitak dayta a pro a bana. Aglisikayo, ta ni nagbartak. Ni, maparsiakantayon. Kunakon, koy. Ay, sus. Kitaenyo diay plate number na. Ireklamotayo man dayta a naloko a driver. Ammona nga adda magmagna, pinartakanna ketdin ti nagpataray. Saan a bale, ta naalak diay plate number na. Apay, sadino ti papanam a bigbigat? Simmangpet kanon ket ni Baldang. Kaano a nagawid? Diak ammo. Basta nagawid kanon. Isu a mapanak man. Simmangpet gayamen. Ngem di man la dimmagas ditoy balay. Dinto pay dimmagas idiay balaymi. Sige, umunakan, ta sumarunoak. Ew! Ew! What's that? Iw-iw ka nga iw-iw? Ipes dayta. Sika kadin dayta, Baldang? Excuse me, Vanessa na ang pangalan ko. Ah, sinukatamon ti naganmo. Pati panagsaom sabalin. My name is Vanessa. English ka payen. Baldang is awanen. Nauna is Vanessa. Ne, pimmintaska met nga agpayso, adingko. Saanen a lugpap dayta agongmo. Saanen a napuskol dagita bibigmo. Ngem, kasla met bibig ti pato. Kunak kenka, manang, siakon ti kapipintasan ditoy lugartayo. Ay, kunak la ketdi no dimon ammo ti agsao iti saotayo. Kasta a, tapno agkikinnaawatantayo latta. Ay sus, mabainakon nga umabay kenka, Baldang, adingko. Nagpudawka met, tay. Vanessa ti naganko, saanen a Baldang. Ah, sinukatamo? Ket pimmintasak gayamen, di pati naganko papintasekon. Ay sus, matungpalen diay arapaapmo nga agparintumeng dagiti agarem kenka. Ta ti panagkunayo, kayatek dagita nga agarem kaniak. Ay sus, sigurado nga aduda nga agarem kenka, adingko. Baknang a guapo ti maibagay kaniak itan. No ngay ni Pedro? Guapo laeng, ngem saan a baknang. Isu nga ekis iti listaak. Nagadu ti nabalbaliwan ken ni Baldang, ania, Manong? Wen ngarud, kasla saan metten a ni Baldang dayta nagawid. Wen ngarud, Manong. Nakaar-arte metten. Pimmintas ngaminen ket. Kasano ngayen nga agbiag no kasta met ti nagbalinanna? Umayka, Pedro. Adda ipakitak kenka. Nay, ania dayta, Tata? Malagipmo diay puraw a van a nangparsiak kadatayo idi naminsan nga aldaw. Ha? Nay, isu met dayta nakaparada dita balay da Baldang. Simmangpeten. Kayatmo a sawen, Tata, luganna dayta? Diak ammo a, ngem kasla kano artista iti kapintasna, sika. Ha? Nay, kasano a napasamak dayta ngay, Tata? Ammom, Pedro, napan gayam nagparitoke. Ania? Ket ania ngatan ngay ti langana ita? Nagpudaw pay kanon. Ay, sus. Ket ti damagko, Pedro, saan kanon nga agsidsida iti kumkumporme. Napili kanon iti kankanenna. Ania? No saanmo a kayat ti tinapa, ania ngay ngarud ti sidaem, Baldang? Ay, Baldang ka la a Baldang. Vanessa kunak met ti naganko. Isu ngarud ti nakairuamanmi. Ken saanka man a nakaar-arte, ken nakapilpili, ta marigrigattayo laeng. Maibagay ngarud met ditoy beauty dayta sidaen a tinapa. Ay, ket ibagaymo a. Nagkuna ngamin a gastosem amin diay kuartam iti panagparetokem. Ken dayta puraw a van, no agsidaka iti tinapa, agreklamokan? Hay, awan karbengam nga agsao kaniak iti kasta. Ta apay koma nga awan? Nagbaliw laeng dayta langam? Binaliwam metten uray dayta ugalim? Apay, saan a mabalin nga isublim manen diay sigud a sika, Baldang? Ay na, naragsakakon no aniaman ti nagbalinak ita, Manong. Diak kayaten a sublian diay sigud a siak. Wen, adingko, ta nagadu metten ti agrekreklamo a kaarruba. Ta apay koma nga agreklamoda? Immalas kano ti ugalim. Nagbalinka kano a suplada. Kunam la kano no asinoka. Dimo met kano ammon ti mangrespetar iti padam a tao. Kasapulan pay aya dayta ita a panawen? Ania ket a panagsungsungbaten dayta, Baldang? Pati sa met ugalim, ket imparitokemon. Dimo nangngeg ti imbagak, Pedro? Guapo ken baknang ti kayatko a pakiasawaan. Nangngegko, saanak a tuleng. Ket, ania ngay ngarud ti ar-aramidem ditoy sangoanak? Pumanawkan a. Unay met a makapadismayan dayta a panagsasaom, Baldang. Ket no inuy-uyawnak met idi, apay, saanmo a malagip? Kasla ad-adda met a pimmangitka gapu iti dayta nga ugalim. Ania? Baliwam dayta ugalim, ta kitaem, pumintaska. Ket, napananna ngay ni Baldang? Ay, ket nagpa-Manila manen a. Ta apay? Diak la ammo no ania ti pagbalinanna no agparitoke manen. Agruprupanto nga ilienen a. Ay ket, masapul met gayam nga agsubli-subli para iti maintenance-na. Ay, kuarta manen a no kasta. Isu ngarud dayta ti kunak. Ania la ketdin aya daytoy inaramid ni Baldang iti biagna? Maysa a dakkel a kammali a desision. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Nakitak man diay impostmo iti Facebook idi naminsan, Mare. Ha? Ania daydiay, Mare? Diay man napananyo a pagpasiaran idiay siudad. Ah, wen, Mare. Ay, kunak la ketdin. Hay, naimbagka pay ta nakapasiarka. Ngem siak, ay na, Apo, kaanonto pay ngata a makapasiarak met? Unaykan, kunam kaniak a, ta inawisnak ngamin ti kabsatko. Isu a nakipasiarak met. No saannak nga inawis daydiay, aw, makapaspasiar met. Ammom metten a saanak a mahilig nga agpaspasiar. At least, nakapasiarka. Makapasiar ngarin minsan? Ay, nako! Ay na, naimbagka pay, Berta. Nagpasiarka manen idi naminsan. Ha? Nakitak ngamin ti postmo idi naminsan nga aldaw. Nagriakak pay ngarud. Sika ketdi met. Common met daydiay a pagpasiaran. Uray a, ngem at least ket nakapasiarka. Wen met ketdi a. Inawisnak ngamin ti kabsatko, isu a nakipasiarak met a. Kasta aya. Ket uray ngamin awan ti mangawis kenka, ket agpasiarka met a. Tapno makarelaxka met sagpaminsan. Saan a pasig la a trabaho, tapno iwas stress. Wen a met, Periong. Hustoka iti dayta nga imbagam. Bigbigat pay laeng, ngem nakarubbuatka manen, Saria. Ha? Sadino ti papanam aya? Nagadu pay laeng a maobra ditoy balay. Adda la papanak kadi. Aniaka la ketdin aya? Ay na, ammok manen ti papanam. Mapanka la manen makitsismis idiay ayan da Baket Piring a madpada matsismosa. Ania? Imbes nga agdaluska met ken agasikasoka ditoy uneg ti balay, dagiti pay laeng awan kes-eskan a banag ti pangpangruna. Bigbigat a makadadaelka iti aldaw. Salbagka ketdi. Ay, inayan ito. Ditanka man laeng. Ania la ketdi? Isu a nasapaak nga immay, nana, ta adda ti umayko ibaga. Ania? Ay sus, nakadkadlaw met ket. Amin a post ni Berta iti Facebook ket agre-react daydi a Piriong. Ken amin met a post ni Piriong ket agkom-comment ni Berta. Ah, kayat a sawen dayta. Adda ilimlimedda a relasionda. Ay wen, nana. Ilimedda a talaga a, ta adda met asawa ni Piriong. Ania? Hay, talaga daydiay a Berta. Naglaing a mangdadael iti adda pamiliana. Ay, nagawan ketdin a bainna no kasta. Nagpuskol ti rupana. Madlawko ngamin ket, sabali ti closeness-da. Saan a normal a closeness ti agkatrabahuan laeng. Hay, ania la ketdin aya? Ne, apay a nagawidka pay laeng, Saria? Ha? Apay ngay a kasta meten ti bagbagam? Kuna la ketdi no makiturogkan idiay ayan ni Baket Piring. Ta agtsistsismiskayo latta nga agmalmalem agpatpatnag. Ania? Kunak no saankan nga agawid. Isu nga inibusko amin a linutok a makan. Siit la nabati. Kunak no makanka idiay. Unayka metten, Lando. Ho! Awan ti riri a mangegko. Gapu ta siak ti nagluto iti makan, napanka laeng nakitsistsismis. Ania? Gumatangak man iti cream silk, nana. Awan gayamen ti pag-cream silk-ko inton bigat. Ilakuannak iti lima. Mabiit laeng. Hap. Aw, adtoy ti gatgatangem, baklita. Mano amin? 50 laeng. Ne, ita man pay a saanmo a kadua diay babai a nagalas ti ugalina. Ha? Asino ti dakdakamatenyo? Asino pay koma no saan a ni Berta? Ay, nagalas a talaga ti ugalina daydiay a best friend-mo. Ania? Apay a nakunayo dayta, nana? Ken no adda gayam limed a relasionda ken ni Piriong. What? Kasanoyo koma met a naibaga dayta? Ken maysa, saan a mapasamak dayta? Ta siaasawa ni Piriong. Oho, isakitmo a ta gayyemmo. Ania? Ni Saria ti pagsaludsodam, ta ammona, isu ti nakaibaga kaniak iti dayta. Ay. Apo, bigbigat man a nagmayat ti panagkatkatawam, kumare. Ammom, kumare, matsistsismiska met gayamen nga awan kaammo-ammom. Ha? Ania kayatmo a sawen? Ay na, kumare. Ket no napanak immatang iti tersena ni Baket Piring iti kalman, ibagbagana metten nga adda kano ti limed a relasionyo ken ni Piriong. Ania? Kasanona koma met a naibaga dayta? Ay, Dios mio, Marimar! Pakawanam! Ni Saria kano ti nakaibaga kenkuana. Ay, naglokon. Nakaskasdaaw metten dayta a tsismis? Kanayon kano ngamin nga agririak ni Piriong iti post-mo. Ken kastaka met kano, uray sika, kanayonka met kano nga ag-react iti postna. Ania? Gapu laeng iti dayta, ibagadan nga adda limed a relasionmi? Ay, nagalasen! Ay, salbag ketdi! Managipapanda met unayen! Ammom met ni Saria, ugalina dayta idi pay angged. Ay, paiman daydiay a babai. Isu a talaga ti paglainganna. Ti agaramid iti saan a pudno nga istoria. Ania? Naibagayo ken ni bakla a siak ti nangibaga kadakayo nga adda limed a relasion da Piryong ken Berta? Imbagakon a. Ania? Ngem, sabagay, awan parikut iti dayta gapu ta pudno met. Ket wen, isu a bay-amon a. Kitaek man no anianto ti ibagana no agsabatkami. Ibagam a ti nadlawmo. Uray kitaem, aminenna kunakto met. Unay ngay ti kasta a tsismis. Ultimo panag-react iti post ti akin-post, ket adda kaipapananna met. Ammom metten ditoy lugartayo. Nagpupunipunan dagiti nagaalas ti rupana a tsismosa. Ken maysa, addan asawak. Agriakak a iti popost ni Berta, ta agkakaduatayo ngarud iti trabaho. Ania la ketdin aya? Isu ngarud dayta ti kunak. Agkakaduatayo iti trabaho, isu a saanda koma nga ikkan iti sabali a kaipapananna. Ngem isu met gayamen ti adda iti panunotda. Bay-anyo lattan a. Ti napateg ket saan a pudno. Maumanto met laeng dagita a tsismosa. Awan lat maaramidda iti biagda, isu nga agkitada iti dadaelenda. Nasayaat met ta nagranata, Lando. Ha? Apay, saan kadi a rumrummuar ni baketmo? Diak met maranranaan ngamin. Ha? Apay kadi, kumare? Kayatko man a makasarita maipapan iti tsismis a mapanna iwarwaras. Nagalas a talaga ti ugali ti asawam. Pangngaasim man ta bagbagaam met. Ha? Agasem man. Mapanna ibagbaga iti tattao nga adda limed a relasionmi ken ni Piryong. Gapu laeng iti panagre-reactna iti ipopostko, ken panagre-reactko met iti ipopostna iti Facebook. Ania? No saan nga agparang daydiay kaniak iti mabiit, mabalinko a kasuan ni baketmo kunakto met. Pasensiaka koman, mare, a. Dika madanagan. Ta ibagak no sumangpetak idiay balaymi. Bagbagaak man ti asawak. Ti lanto met ngamin ar-aramidem. Ania? No nga idarumnaka ni Berta, adda ngarud ti ebidensiam nga adda limed a relasionda ken ni Piryong? Kua. Ay na, baket, naglaingkanto met ngamin a mangipapan. Gapu laeng iti panagre-reactda iti post ti tunggal maysa, inikkamon iti kaipapananna. Pudno met, no awan ti limed a relasionda, saan koma a kasdiay. Ken makitkitak ngamin ti comment ni Berta iti ipopost ni Piryong. Agasem man, ta ang sweetda iti comment section. Ania? Ha? No agkatrabahuanda laeng, saan a normal daydiay a closenessda. Ania la ketdin aya? Ipapilitmo ta ammom. Makaammoka man laeng. Salbagka ketdi. Ay na, makapaellek a talaga daydiay a Berta. Ta apay, kasta unay kano a pungtotna gapu iti imbagak nga adda relasionda ken ni Piryong. Ha? Guilty means true. Kasdiay laeng met dayta, saan aya, nana? Ay wen! Hustoka iti dayta nga imbagam, Saria. Ngamin, no saan a pudno, di saan koman nga agsasao. Ay wen a, isu a pudno ta kasdiay met ti reaksionna. Ania? Ania la ketdin aya? Hoy, nagawan met a bainmon sika, Saria? Ha? Apay, adda kadi pammaneknekmo nga adda relasionmi ken ni Peryong? Ay na, gulo met ti itdenna dayta nga aramidmo, ania? Ammom met nga adda asawana diay tao. Oho, uray pay adda asawana, ngem sabali ngamin ti closeness-yo ket nakadkadlaw nga adda ilimlimedyo a dua. Ania? Amin nga i-post mo iti Facebook ket ag-react ken kasta met kenka. Ay na, managipapanka met a babai. Ala ngarud, no saan a pudno dayta nga ibagbagam, agkabibaw koma dayta ngiwatmo. Tapno adda gunggonam nga agar-aramid iti tsismis a pakadadaelan ti tattao. Ay, salbagka! Ania? Agkabibaw dayta ngiwatmo, kunak manen. Ania la ketdin aya? Saan man a siak ti ikaskastam a babai? Ay, nasingpetak kunakto met. Ngem naibagak dayta kenkuana, Mare. Ania? Agkabibaw diay ngiwatna a nakabangbangsit no saan a pudno ti iwarwarasna a tsismis. Ay, wen a, bareng isu ti pagnakmanna ti awanan bain. Ay, na, apo. Umibbos met iti anus daydiay a babai. Saanko koman a tutupan ket, ngem nalabes met ngaminen. Husto met laeng, Mare, tapno agnakem a kunak. No agnakem a? Ngem kasla saan metten. Agsakit no saan a makaitsismis. Lakay. Ne, apay ngay, baket? Bangking metten dayta ngiwatmo, Saria. Katawaka pay laeng. Ay, apay, ania napasamak dita ngiwatmo? Awanan bain daydiay a Berta. Nagpudo ti ngiwatna. Imbagana ngamin idi kalman nga agkabibaw koma kano ti ngiwatko. Saan met a pudno nga adda relasionda ken ni Peryong. Ania? Ala, gunggonam, gunggonam. Uray siak nga asawam, ket saanko met a kanunongan dayta nga aramidem kay. Ania? Inka nagsarmeng. Tapno makitam dayta lam. Oh! Kasano no kastamon nga agnanayon, Saria? Bangking ta ngiwatmo. Ania la ketdi met dayta nga ngiwat? Ay na, amangan ketdi met no saan ngamin a pudno ti indanonmo kaniak nga istoriam, Saria. Ha? Kasanon ngay, no kastamon nga agnanayon, di pay ket kastamon nga agsao. Kasla ketdi na-stroke dayta ngiwatmo iti kasta, langam. Ania? Ti kasayaatan nga aramidem, inka laengen agkiddaw iti pammakawan kenkuana, bareng agimbag dayta ngiwatmo. Kasano no amin a tattao a napanmo intsistsismis ket ibagada pay nga agkabibaw pay dayta a kinbaba? Ay, awanenna. Ni Nana met. Ay na, agtungpalka iti ibagbagak. Ni Berta laeng ti makaagas iti panagkabibaw dayta ngiwatmo. Ay na, Saria. Dayta ti maganabmo iti aramidmo. Managipapankanto met ngamin. Ania? Daytanto met ngamin agsipsipon. Ti mapanmo itsismis ti ammom nga aramiden. Ania ngay ita? Kua. Naimbag laengen a. Ta ti imbaga laeng ni Berta ket dayta ngiwatmo. Ay na, makaellekka talaga. Ha? Kasanon ngay, no imbagana kenka nga agraman dayta a kinbaba nga iduldulinmo, ket agkabibaw koma? Di awanen a, ania la ketdin? Sika ketdi met. Kastoy la ngaruden ti ngiwatko, ngem kasta pay laeng ti bagbagam. Ho! Gunggonam kunak manen, salbagka ketdi. Awan ti maasian kenka iti kasta nga alangam. Amin a tattao makakita kenka, gunggonam ti ibagada, gapu ta ammoda ti ugalim. Ania? Mapanka nagkiddaw iti pasensia ken ni Berta, no kayatmo nga agsubli ti sigud a kasasaad dayta ngiwatmo. Salbagka ketdi a tsismosa. Nay, sika met gayam, Saria. Ket, ha? Apay nga kasta met ti itsura dayta ngiwatmo? Ha? Kua, pangngaasimko metten a Berta, kumare. Ania? Diak la ketdi pagarupen a kabaelam nga aramiden kaniak ti kastoy. Hoy, saanak a manggagamut, ania. Ti kunak laeng, sapay la koma ta agkabbibaw dayta ngiwatmo, no saan a pudno ti ibagbagam. Oh, pimmayso. Aklonek, kumare, saan a nasayaat ti inaramidko kadakayo. Managipapanak unay. Hustoka. Ita man pay a nasingpetka kaniak a makisasao. Saanka met a sigud a kasta, a? Halan a, kumare, ikarik saanen a maulit dagiti inar-aramidko kadakayo ken ni Piryong. Promise. Ne, ammom met gayam ti agpakaasi no kua. Ay, Apo, daytanto magtsistsismis ngamin ti ammom nga aramiden. Oh, ita ta mayaten dayta ngiwatmo. Inka man agbiroken a iti itsismismo. Ha? Ta no adda manen mabuisit kenka iti kasta nga aramidmo, amangan no daytanto a kinbaba ti agkabbibaw. Saanen a dayta ngiwatmo. Ania? Ay, nalabeska metten nga agsao, lakay. Pudno met ti ibagbagak, saan aya? Ala wen, agbalbaliwakon, lakay. Namimpinsanen a nagnakemak idi nagbangking ti ngiwatko a dina oras. Huh! Dayta la gayam ti pagnakmam. Salbag atoy. Wen, lakay, nagnakemakon a namimpinsan. Isu nga agbalbaliwakon. Ay, saan nga ibagbaga no di ket ar-aramiden, baket? Mawatam? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.